Igal aastal valivad Eesti Erametsaliit ja Erametsakeskus aasta parimat metsamajandajat. Sel aastal pärjati auväärse tiitliga Mihkel Jürisson, kelle perele kuulub kokku umbes 2000 hektarit metsa ja 600 hektarit põllumaid. Raiume kuskil 10 000 tihu aastas, et see on meil selline talvesame tööd teha. Et sa ikkagi majandad üsna intensiivselt oma neid metsi? Eks me peame majandama, sest meil tagastatud maid on 7 hektarit kokku. Sellest 2000-est? 2000-est, jah. Ja need on tulnud osta ja ka inimesed, kes müüvad neid, nad ei kipu neid väga hea hinnaga müüma. Ikkagi küsitakse sellist maksimaalset summat, mis on ka inimlikult ju täiesti arusaadav ja selge. Kuidas sinust metsamajandaja saanud on? No sellest on juba 20-30 aastat möödas peaaegu. Ma enne seda punusin korve. Punusid korve? Ja mul mõlemad tema isa olid korvipunujad mingisuguse perioodi elust. Ja siis ma suutsin nii palju raha teenida, et mootor sai raha. Korvi kunumisega. Ja ma mäletan, et see oli kuskil 92 peale raha reformi kuukaks, et siis ma läksin Tallinna kaubamajast, ostsin esimese mootorsae. Ja siis esimesed RMK langid ostetud sanitarraided ja nii ta vaikselt tuli. Või alustatud sai ju ikkagi saemeestega. Ma mäletan, rekord hetkel oli 40 saemeest tööl. Aga noh, nii kui need saemehed hakkasid vaikselt ära kaduma, elu järgeks kõige paremaks. Siis need saemed kadusid ja siis tuligi paratamatu üleminek siis harvesteride peale. Me oleme praegu sellises 4-5-60 aastases kuusikus. See on nüüd istutatud kuusik, eks ole? See on istutatud kuusik ja siin oli nüüd siis juuli keskel torm ja siis mõned puud on ümber lükanud. Et ma suvel kevadel suvise perioodil raiun suht vähe. Aga paraku seda tuleb, et niimoodi päris ka ei saa öelda, et üldse ei raiu. Need sanitari puud me võtame siin lähiaegadel ära. No väga kontrollitud tingimustes tohin ma korra siia kabiini ikkagi minna ja vähemasti vaadata, kuidas su masin töötab. Mis siis, et ma ise sellega midagi teha ei tohi. Assisteerimine on ka väga oluline roll. Metsa majandamisel on langetustöödega võrdväärselt oluline muidugi ka metsa uuendamine. Lageraie järel asub Mihkel üldjuhul juba sama aasta kevadel tegutsema. Ma teen natuke võib-olla teistmoodi kui ma paljudki. Mul on künnimasin, mis üks on vana Belarus ja siis on peal üks udupeen prakekülvik, mis siis paneb seemne täpsusega seemned mulda. Männikuuse seemned ma teen segu, veerand kuuske ja kolm veerand mändi. Kui kiiresti üks väikene puukene sellest seemnest üldse kasvab? No siin me olemegi sellise koha peal, kus on nüüd väiksed taimed. Siin on nüüd siis 2-3 aastat tagasi küntud. Peaks olema 3 aastat tagasi. Ja nüüd siis siia on ka osaliselt mändi istutatud. Aga see lõik siin on külvimänd. No siin on üks kuuseke. Ja see kuusk ongi nüüd siis tulnud sellest külvist. Et siin on selline väga hästi kasvama läinud koht. Ja meil on valdavalt liivamaad kõik siin mul kodu ümber. Et meil külv annab lihtsalt nii head tulemust. 40-50 aastat ja siis poeg Markus võib need puud maha võtta. No tegelikult ikkagi männiga meil küpsuse vanus on seal 90-ga. Nii et aga noh, diameeter lubab raiuda ja et me üldjuhul jääl boniteedil saame ta kuskil 6-7-80 aastaselt raiekõpsest. Teisipidi on ka need metsad, mida sina täna ju majandad suuresti ikkagi kellegi teise käsitsi kunagi istutatud, eks ole? Et see vist ongi see, et kui sa võtad, siis sa annad ikkagi ka tagasi. Ja suuresti ta ongi ka minu siin koduümbruse metsad on enamus kõik endised põllud. Et me praegu asume ka põllumaadel, siin maas võib põllud kõik. Suure metsamajandamise kõrval püüab Mihkel luua oma metsades ka vaba ja veetmise võimalusi. Näiteks leidub siin nii matkateid kui lõkkekohti. Ise ütleb ta tagasi hoidlikult, et see on väike kõrvaline luksus, mida saabki lubada vaid tänu mastaapsele majandamisele. Olgu sellega, kuidas on, kuid on näha, et tänu Jürissonide panusele on ilusti korras ka Mädara külaplats ja selle ümbrus. Need väiksed mäed või mõne jaoks Otepää mõistes on need sellised künkad, et minu jaoks on nad lapsepõlves suured mäed olnud ja ma olen siin suusatama õppinud. Mõnedki puusuusad on siin vastu puid puruks sõidetud. Nii et eks sellest on ka tulnud selline kokkukasvamine selle kohaga. Mis rada see siin on, keset suuresid? See näiteks ongi suusarada võib-olla. Suusarada, jah? Jah. Ja me ka Euroopa Liidu abi toel ostsime mingi suusaramasina. Ussa!
Ja siis ma olen neid hoidnud sees, jah, aga jälle sellega kipub no. see asi olema, et viimased aastad on see asi niru olnud. See lihtsalt lükkad mulda laiali, sest et lund ei ole, eks ole. Ja siin ongi, natuke on ka probleem selles siin, et see on ilus suur vägev 130-aastane männid peal ja need puud on natuke tihedalt. Ja siis, kui see väike lumi sajab, siis kipub olema see, et siia maa peale palju ei jõua seda lund. Kõik on puude otsas ja pudiseb koos käbidega alla ja siis no, me küll niidame, püüame tublid sügiset ei ole, niidame rajad juba puhtaks ära, muti mulle hunnikud kõik siledaks. Ja, et, aga see isenest on kõik majandusmets, puhas majandusmets ja kõik ta siin allaga raides, tuhatkond tihu peal. Nii et üle kasvad mets metsamajanduslikus mõistes. Sa ei ole kõige tüüpilisem, kuidas ma siis ütlen, Eesti maaomanik, võiks öelda, et tavaliselt on ikka need suured telliskivid ja ära tule era maa sildi tees, et miks sinu maadelt neid kuigi palju ei leia? Jah, tegelikult üldse ei leia. Ja ma arvan, et me oma kodu me võiksime privaatsena enam vähem hoida, aga no, mets on ikkagi selline, võiks olla kõigil avatud. Et ma olen jah seda meelt, et ja võib-olla see annab ka mingisuguse signaali inimestele, kes vähe metsas käivad, et las nad olla sinna tere tulnud ja nad on oodatud igal juhul sinna.